Da'yietv Zunh Doic Douh 577 wuov pin sou. Zaang, nzaangc jieqv, yie doqc nzaangc jieqv ndaangc oc. Yie guaaic ndoqc jienv njiec. Nzaangc jieqv liuz daaih caux zaang. Yu^ndaa nyei bung-buonc. Da'4 zaang da'1 yiemc. Yu^ndaa nyei dorn maaih Beletv, Helon, Kaa^min, Hu^aa caux So^mbaan. Da'2 yiemc. So^mbaan nyei dorn, Le^aa^yaa, zoux Yaahatc nyei die. Yaahatc zoux Aa^hu^maix caux Lehatc, Laahatc nyei die. Naaiv se Solaa Mienh nyei bung-buonc. Da'3 yiemc. E^ndam nyei dorn maaih Yitc^le^en, Itc^maa caux Itc^mbatc. Ninh mbuo nyei muoc heuc Hetc^se^len^po^ni. Da'4 yiemc. Mbe^nu^en zoux Ge^ndo nyei die. Ese zoux Hu^saa nyei die. Naaiv se Mbetc^le^hem nyei die, E^faa^taa nyei dorn-hlo, Hu^waa nyei dorn, Te^ko^aa nyei die. Atc^hu maaih i dauh auv, mbuox heuc Helaa caux Ne^aa^laa. Da'6 yiemc. Ne^aa^laa yungz Aa^hutv^sam, Hefe, Te^mi^ni caux Haa^aa^hatv Taa^li bun ninh. Naaiv se Naa^aa^laa nyei zeiv-fun. Da'7 yiemc. Helaa nyei dorn maaih Ce^e^latv, Itc^haa, Itc^haa, norm heuc Etc^haa, Etc^nan. Da'8 yiemc. Caux Kutv, Kutv zoux Aa^nutv, Aa^nutv caux So^mbe^mbaa nyei die, yaac zoux Haa^lum nyei die dorn, nyei dorn, Aa^hatv, Aa^hatv Hem nyei bung-buonc nyei ong-taaix. Da'9 yiemc. Aa^mbetc, Yaa^mbetc yiem zuangx muoz-doic duqv mienh gauh taaih jiex ninh nyei maa taaih ninh cuotv mbuox heuc Yaa^mbetc, weic zuqc ninh gorngv, Yungz nyei ziangh hoc yie mun kouv haic. Yaa^mbetc heuc jienv tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh tov ceix fuqv bun yie, bun yie nyei gapv-jaaix jangv jienv cuotv. Tov bun meih nyei buoz caux yie yiem, beu jienv yie biaux ndutv yietc zungv naanc zingh ziouc maiv zuqc diev mun. Tin-Hungh yaac ei jienv ninh tov nyei waac zoux. Su^haa nyei gorx, Kaalepv, zoux Me^hun nyei die. Me^hun zoux Etc^ton nyei die. Etc^ton zoux Mbetc^laa^faa, Mbaa^se^aa caux Tehim naa nyei die. Tehim naa zoux Naahatc nyei die. Naaiv deix mienh se Lekaa Mungv nyei mienh. Ken^natv nyei dorn maaih Okv^ni^en caux Se^laa^aa. Okv^ni^en nyei dorn maaih Haatatv caux Me^o^no^tai. Me^o^no^tai zoux O^faa^laa nyei die. Se^laa^aa zoux Yo^apc nyei die. Yo^apc zoux Ge^haa^laa^sim nyei die. Hnangv naaiv heuc weic zuqc maaih buoz-dauh nyei zaangc mienh yiem wuov norm dorngx. Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv nyei dorn maaih I^lu, Elaa caux Ne^am. Elaa nyei dorn maaih Kenatv. Ye^han^lu^len nyei dorn maaih Sipc^naa, Sifaa, Tilayaa caux Aa^saa^len. Ilaa nyei dorn maaih Ye^te mi^lekv, Efe caux Yaa^lon. Milekv maaih dauh auv yungz Miwliam, Sammai, Sammai caux Etc^te^moaa nyei die, Itc^mbaa. Naaiv se Mi^letv longc Faalo Hungh nyei sieqv, Mbitc^ti^yaa, duqv daaih nyei fu'jueiv, Mi^letv nyei Yu^ndaa Mienh. Auv yungz Gi^ndo nyei die, Yekletv, caux So^kokc nyei die, He^mbe, caux Saa^no^aa nyei die, Ye^kutv^ti^en. Ho^ndi^yaa nyei auv, Naa^hem nyei muoc nyei dorn, maaih Ge^lam Mienh nyei ong-taaix, Ken^ni^laa, caux Maa^aa^kan, Aakatc Mienh nyei ong-taaix, Etc^te^mo^aa. 20. Sipc^mon nyei dorn maaih Amnon, Limnaa, Mbetc^haa^non, Nan, caux Tilon. Itc^i nyei dorn maaih So^hatc, Atc, caux Mben^so^hatc. 21. Yu^ndaa nyei dorn se Celaa. Celaa nyei dorn maaih Lekaa. Nyei dorn, E^aa caux Maa^le^saa nyei die, Laa^aa^ndaa, caux yietc zungv yiem Mbetc^mbaa zoux la'maah ndie nyei mienh nyei bung-buonc. 22. Ko^se^mbaa nyei mienh, Yo^kim caux Yo^atc caux Saa^lepc, dongh yiem Mo^apc Mienh caux Mbetc^le^hem gunv wuov dauh. Naaiv se yiem loz-hnoi fiev nyei sou-daan zorqv cuotv daaih. 23. Naaiv deix mienh yiem Ne^taa^im caux Ge^nde^laa zoux nanv nie zaangc. Ninh mbuo yiem wuov yaac tengx hungh diex zoux gong. Dauh Si^me^on nyei zeiv-fun. 24. Si^me^on nyei dorn maaih Ne^mun, En, Yaa^min, Yaa^lipc, Zelaa caux Saa^uu. 25. Saa^uu nyei dorn se Sanlum, Saalun nyei dorn, Mipsaam. Mipsaam nyei dorn, Mitmaa. 26, Mitmaa nyei dorn se Hemmu^en. Hemmu^en nyei dorn, Sakv^sakc. Ge, Sakv^ge nyei dorn, Si^me^i. 27, Si^me^i maaih 16 dauh dorn, juqv dauh sieqv. Mv baac ninh nyei gorx ninh nyei youz maiv maaih fu'jueiv camv. Si^me^on Fingx ziouc maiv dongh Yu^ndaa Fingx hiaangx, maiv ndongc Yu^ndaa Fingx hiaangx. 28, Si^me^on Mienh yiem Mbe^e^qe^mbaa, Mo^laa^ndaa, Haa^san^su^an, An. 29, Mbin^haa, Esem, To^latv, 30, Bi^tu^en, Homaa, Siqlekv, 31, Mbetc^man, Kan^mbotc, Haa^san^su^sim, Mbetc^bi^li, caux Saa^aa^laa^im. Naaiv benx ninh mbuo nyei zingh taux Ndaawitv zoux hungh nyei ziangh hoc. 32, weih gormx nyei laangz maaih E^ndam, Aa^in, Le, Limon, Token caux Aa^qai. Aa^qan. Se^biaa dauh, Se^biaa norm zingh. 33, yaac maaih weih naaiv deix norm-norm zingh nyei fiuv-laangz mingh taux Mbaa^latv, Naaiv se ninh mbuo liepc nguaaz gorn nyei dorngx. Ninh mbuo yaac fiev douc zong daan. 34, maaih Me^so^mbapc, Yapv^lekv, Aa^maa^si^yaa nyei dorn, Yosaa. 35, Yo^en caux Ye^hu, Ye^hu se Ho^si^mbi^yaa. Nyei dorn. Ho^si^mbi^yaa se Aa^si^en nyei dorn. Aa^si^en se Se^laa^aa nyei dorn. 36, yaac maaih E^li^o^naix, Yaakobaa, Ye^so^haa, Yaa^saa, Yaa^aa^ndi^en, Ye^si^mi^en, Mbe^naaiv, Yaa, 57, caux Nzi^nzaa, Nzi^nzaa se Sifi nyei dorn. Sifi se An^lon nyei dorn. An^lon se Ye^ndaa^yaa nyei dorn. Ye^ndaa^yaa se Simli nyei dorn. Simli se Se^mai^aa nyei dorn. 58. Fiev gu'nguaaic naaiv deix yietc zungv mbuox se ziux bung-buonc nyei bieiv zeiv. Ninh mbuo nyei douh zong hiaangx jienv faaux camv. 59. Ninh mbuo cuotv mingh tengx taux Ge^ndo Gaa^en wuov, Ga'hlen, Ge^ndo Ga'hlen wuov norm horngz nyei dong bung maengx lorz miev-ciangv yungz ninh mbuo nyei ngongh guanh, yungh guanh. 40. Ninh mbuo lorz duqv miev-ciangv yaauc nyei jangv nyei baengh orn sekv nzingx nzieqc nyei. Zinh ndaangc maaih deix Ham Mienh yiem wuov deix dorngx. 41. Fiev jienv naaiv deix mienh nyei mbuox doix zuqc He^se^ki^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo mborqv yiem ndopv-liuh nyei Ham Mienh caux yiem wuov nyei Mi^u^nim Mienh, zorqv ninh mbuo mietc nzengc. Taux ih jaax hnoi ninh mbuo ziouc yiem njiec naaiv norm dorngx, weic zuqc maiv maaih miev-ciangv longx haic bungx ninh mbuo nyei yungh guanh. Naaiv deix Si^me^on Mienh maaih 500 dauh faaux Se^i Mbong-Aiv Dorngx. Dorh nyei mienh se I nyei dorn, Be^laa^ti^yaa, Ne^haa^li^yaa, Le^fai^yaa caux Utc^si^en. 43. Ninh mbuo daix nzengc, biaux cuotv nzengc njiec nyei zengc, biaux cuotv zengc njiec nyei Aa^maa^lekv Mienh yaac yiem wuov taux ih jaax hnoi. Tungx doqc mbuox hnangv. Meih mbuo longc hnyouv nyei doqc haih nyei oc. Norm baav yie yaac doqc dorngc, mv baac tov meih mbuo longc hnyouv nyei zimh. Dorngx daauh nzunc se dih nzunc zuqc mi'aqv. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Dongh mbuo yietc zungv lorz buatc doqc nyei laanh mbuox laanh oc. Laanh tengx laanh mbuox doic, juangc jienv hoqc, juangc jienv doqc, lomh nzoih hiuv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv tengx yie chia sẻ nyei mienh caux meih mbuo lorz duqv buatc doqc nyei mienh, Tin-Hungh yaac ceix fuqv meih mbuo longx haic oc.